tek dis. Yuh cyaan buy dem a lifestyle. A watch dis a lazy one yah too. Oh, no, yuh know, man. Imagine how far mi a carry something dem from here, dem so cock up. What kind of man yuh be? Want babes. Yuh have di heart a chat bout want mi babes. Babe, everything good? No come ask mi if everything good. Water, pipe and something. Yeah, no, so mi know yuh real. Yuh know how far mi a come from? Out a Standpipe. And look how far dat deh wid di four jug dem. Alright. When a mi deh hot, mi cyaan tek yuh. Yuh too lazy, bredda. Yuh too nasty. Look pon di house. Yuh know how far mi a walk from? Yuh not look into it. Soon can help yuh out, baby. Mi soon can help yuh out, baby. But it's soon. Yuh see mi? Yuh know mi come carrying dem yah, man, because mi cyaan tek dem a foolishness yah. Dat best thing yuh have, eh. But kuya, see, like, could they all pop off? Yuh lef it. Yuh bother, yuh know, man. How yuh fi lef it cup and di something weh yuh nyam out a right yah so? Yuh know seh mi cyaan tek dis too, mi swear to God seh mi cyaan tek it. Mi a go start help yuh out inna di house, babe. Start doing what? Start from now. Babe, just go and hold out, man. Just go and hold out, man. Hold out fi what? Yuh know everything go, man. Just go and hold out, man. Yuh see mi? Just go and hold out, man. Everything good. Yuh see mi? And everything all good. Yuh see mi? Mi nuh spit inna mi eye, yuh know. Don't worry about nothing. Come now, yuh come back. Yuh see mi? I seh, yuh don't really spit pon mi, babes? Mi never really do that. Look here. Yuh don't mean that, babe. Yuh don't mean that. Yuh don't mean that. Yuh don't mean that. Look here. Yuh don't mean that, babe. Yuh don't mean that. Damn, come mi see man, I see man. Yuh know I can't tek up one without no anchor, 'cause mi nah bring that. Five oh one, mi can help her with still. Mi cyaan tek dis, man. Look here. Everything yuh do lazy. Yuh walk lazy. Oi, oi, weh yuh deh do? Oi, go tek up di plate, di cup and di spoon. Yuh eat and drink out of di something dem, yuh put dem down di same plate. Go and go tek dem up, please. Go and go tek dem up. Hold out now, baby. Hold out fi what? Just go and hold out, man. Just go and hold out. Don't mek mi get, look here. Don't mek mi get aggressive inna yah. More than how mi aggressive already. Go and go tek up di something dem now. Baby, yuh know. Yuh come like a some likkle pickney youth. Yuh just come like a some likkle pickney. Mi cyaan bother wid dis, man. Yuh nah cook no food, baby. Don't, look here, don't even seh nothing to mi, yuh hear? That's what I can't and get you. Yuh want too much easy life and easy living. Try know seh yuh a go wash dem too. After mi a come from pon di road and go look water, yuh deh cock up inna house. Nothing nuh do inna yah. God alone see and know mi a go through inna dis a relationship yah. I never want him tek something and lick him inna head wid it too. Real, mi general. Yeah, man. A same piece a work weh mi a tell yuh bout, mi general, man. A which one a work dat, Latto? Di one over a hotel? Yeah, 'cause yuh a nuh, no, a nuh hotel one, man. Round a yard, bredda, man. Oh. Yeah, man, di general dem seh mi Oh, fi clean up di place? Yeah, man, 'cause dem want di place clean up, yuh know, 'cause yuh know, yeah, man. Dem seh some material soon drop pon di spot. Yuh see mi a seh? Yeah, soon drop. Yeah, soon drop pon di spot. Hear wah gwaan now. Better mi and yuh go round deh from early, yuh know. Cool, no, man. Di place, go clean up di place, yuh know. How yuh mean, man? 'Cause, yo, as mi a seh, from wi drop round deh early, a wi go get di rest a work fi do. Yuh see mi a seh? Watch just clean up di place, man. Early bird get di most worm. Yeah, and hear wah a gwaan, but, yuh know, yuh seh wi fi get a next bredrin. Yeah, so mi a deal wid. So, a dat mi a pree. As yuh talk bout dat, yuh know seh mi go link mi bredrin down a yard. Dem a foolishness yah yuh need fi cut out. Just gwaan normal, nuh, babes. Just gwaan normal, man. Acha, and yuh full a attitude on top a it. Just gwaan normal, man. Alright then. Gwaan normal. All fi tell if yuh bathe from morning too. Yuh come a run off yuh mouth. Woman a rank it, yo. Yuh know what, mi left out a di house, 'cause yuh see what dis yah a try dis man. Dis mi a try dis man. Yo, link up mi friend. When people talk it out, unu vex. Unu vex. Mi know seh di youth dem kinda lazy still, yuh know. Yo, Calvin. But yeah, boom, some general. Good morning, General. Yo, good morning, mi G dem, man, a deal. Di man dem look like dem a go pon some work, seh star. How yuh a deal wid inna di day, yeah? Dem mi deh yah a gwaan normal out, dog. Right now, it's another worker wi a look, yuh know, 'cause wi get one link fi go down a di place deh, yuh know, before di site buss off, yuh know. Yo, dog, man nuh want no work, dog. Eh? Man nuh want no work, dog. Bredda, big money, man, dem a pay, yuh know, bredda. Yo, yuh hear mi, bredda? 9 to 5, dog. Yeah, yuh hear mi, bredda? Chat, man, mi friend. Yo, everything good, yo. See mi? Bless up yuhself. Yo, forward up di road, 'cause wi haffi mash up di piece a work, yuh know. Big up unuself. Yuh see mi a seh? Yo, mi nah tell yuh no lie, mi rate yuh still, yuh know, but More time yuh fi gi moms a breeze, bredda. Yo, bredda. Bredda, forward yah, man, 'cause one a mi piece a food, yuh know, bredda. Alright, yuh know, zeen. Memba, yuh know, bredda. Mi can go and talk. Yuh nuh see mi and mi tuggy tuggy come in a Friday evening time, even a beer, yuh know, mi friend. Stay deh. Yo. Yo, come on, mi friend. Yo, dem man deh, yo, dem man deh. Look, yuh better mi listen. Same thing mi a tell yuh, dawg. Mi tell yuh seh, nuh show di man, dawg, 'cause dem man deh lazy, dawg. Yo, a weeks upon weeks, even a, yo, even a beer him cyaan get, bredda. Bout di man come gi man day work. A wah happen to dem? Yo, man nuh do day work. I go link up mi friend Cash Park and have a drink and see. See mi a seh. Yeah, man. Yo, a wah yuh a do round yah so, man? Yeah, mi friend, wah a gwaan, Cash Park? Wah yuh a do it? A yuh seh mi come in, dawg? Come like a good thing mi walk come out a shop, 'cause yuh da walk one. Yeah. So yuh a go round yah so? Yuh seh mi come in, dawg. Yo. I want beer, mi deh a drink, yuh know. Yeah, yeah. Drink one too, dawg. I know, yo, drink one too, dawg. Wow. Yes, mi deh yah, dawg. Yeah, man, hold di fort and thing. Yuh see mi a seh, big up yuhself, boy. Yeah, man, all the time. Come on, I beer. Yeah, man. Yeah, man. I want special mi shoulda buy it, yuh know, 'cause yuh nuh easy. Give man beer. Ah, boy. A deh phone Britain deh a yard right now. Cyaan bother wid she sometime, yuh know. Really, mi see. I wonder if she deh over yah. Di door look like it open. Brittany! Oi! Oi! How yuh doing, good body friend? Yeah. What's up, baby girl? Yuh good? Yeah, tell mi good and myself good. Yuh know, man seh look good though. Thank you. How yuh go, yuh head tie up? And all these things here? Yeah. What yuh just a go do? Nuh must do mi hair. Have money? Mi have a likkle change still, mi seh follow mi friend. Yuh go place and come on. Mi follow yuh. Alright then, yeah. Yeah. Well, she have money, she can. She seh mi have to wash mi head from yard. Yeah. She seh, "No, follow nails dem long again, come scrape up my head." No, mi nuh do that. Mi Yes, mi gyal. Yeah, do that at all. Come, come, come. We a go. I don't follow me, I go there. I coulda way. Alright, come. Come, mi da want. And my hairdresser that. Yeah, mi can get, short, can get likkle sitting rub off mi nails dem and sitting. Come, yes. Yeah, so yuh know seh mi see mi bredrin Nick, and di next one a come tell mi bout day work, my youth. Yeah. Yuh see mi? And dem know seh man nuh do day work and dem thing deh. Yuh nuh know seh fi yuh likkle thing, governor, yuh get a likkle thing. Yeah. We nuh deal wid 9 to 5, father. Weh work a go? Eh? So, Eh? Oh, yuh have no money fi dat? No, mi broke, father, yuh know seh. So when yuh likkle money, yuh always seh yuh always get a likkle money from yuh auntie overseas. Well, di money nah come until di end a di month, yuh see mi a seh. So, couple days from now, yuh see mi a seh, piece a food a go run, but two a two depend pon family to have dat, but how di thing go? Yuh see mi a seh, all small man Brittany, yuh see mi? So tell man go carry water and everything, yuh see mi? Yo. A she fi carry dat. Tell her seh, yo, auntie, man, carry water, my girl. Yo, a she fi carry dat. Yuh nuh know how di thing go. Yeah, man a yard, yuh know, hold this. A yuh run di yard, yuh know, yuh know dat, yuh know. We nuh run round we yard, father. How do you, man? Yuh nuh know. Run we yard, father. Yuh fi mek mi know when di money come, though. Yeah. You are the first person know. As di money drop. Tell tell man deal mi head no, man. Yuh hair finish now, Brittany. Mi come like everywhere mi go, mi get half problem. So really, lazy man, yuh really a fix up and a titivate up stuff. Oh, mi nah fix up fi nobody, dem man deh too lazy. She nuh have no other choice. She have choice. A dat deh yuh do a fix up. She can go and do it. As all yuh run come a, mi a come a follow, mi a come a follow, mi think seh a nails and so deh a go bout. No, mi hair, mi haffi go and deal because if him nuh see mi look good, when one next man Brittany, nothing nuh deh pon him fi him tie, so mi nuh know. Mi nuh know weh yuh a hot up fi him. A must next somebody yuh want fi see a couldn't him. Mi cyaan tek it no more. This a man ya, him man lazy. Shayna, everything, only thing she do a complain seh di man lazy and she nah lef di man. Weh dat di man deh get speech from fi give? Yuh see dem people yah? Mi nuh like how yuh stay sometime. When I reach out, open up shop inna yuh head, dem seh dem nuh like yuh hairstyle. I just make sure seh yuh have mi money when mi done. And yuh have to, 'cause mi and yuh a fight her, yuh know, mi did care fi know her for a long time too, yuh know. No, for no long time. She better have yuh money fi true. She nuh know yuh. If yuh don't have yuh money, she worse than nuh know yuh. Not because mi man nuh have money, that simple mean seh mi don't have money. So weh yuh deh get money from? Yuh deh mind man. Yuh nuh have no money. Brittany, so weh yuh do, work yuh money and give him? Mind man. Mi nuh give him no money, buy things put inna him house. Mind man. Mi nuh wrap it up. Shayna, mind man. What kind of worky boy dem a get? Yuh know seh a hoe and fork mi see man dem with. But yuh a madman, man. Yo. Biggest embarrassment that my work. Yo, a phone yuh fi deh work pon any likkle work. Yeah, pon di line. A pon di line fi deh. See mi? What kind of hoe and fork? Money man dem a mek off a line. Yo, I see dem even must have style and style man intelligent, cash up off. Yo. Yo. And all of yuh still, yuh know. Style man intelligent. See mi? Hold on a minute. All time. And mi have a likkle move fi mek too, yuh know. Yeah, have a likkle move. Now mi waan go round a one place go look fi one item. Yuh understand? Mi nah tell yuh bout dat yet. Yuh haffi wait till it happen. Yeah. Weh yuh seh yuh go do fi yuh side yah? Well, mi a go go down, mi a go circle di road and ting, yuh see mi? Yeah. And then mi go down a mi yard and see if she cook and ting, yuh see mi? I seh, and so we live as man, yeah, man, we know it go. Yo, we have man, she cook. Yeah, man. Deal with di ting. Yeah, man. Know it go. Yuh see mi? Bartender, likkle more, yeah. Big up yuhself, yeah, bartender. Yeah, man. Yuh know, every man fi live dem way deh, yuh see mi, man nuh wash clothes. Yuh mad, man, yo. Shayna, mi always deh fi her. She know seh mi a number one hairdresser. Come, yuh hair finish now. Gwaan, get up. Gi mi mi money now. Gi mi mi money, please. Yuh see mi like when people a pay before mi start all dem head, yuh know. Money and come. Mi go. Let's go. A fi go wah? Wah? Yo, get di money, man. Let's go. Mi tell yuh. Yuh see how dis when dem come down. Yuh see how mi and yuh round yah good, good, good. Now yuh come buy woman fi come do yuh head. Yuh nuh have dollar. Brittany, pay mi, pay mi, Brittany, pay mi. I mean, want to pay mi, no, Brittany, pay mi. Yuh come from far. Yuh give mi credential. Pay mi. A gold dem yah, Brittany. Go away. I cut mi out. Ayata. Yuh see dem a disgrace and mi tell yuh bout yuhself. Weh yuh even come out with deh for? Yeah, money pon yuh can pay. Mi nuh have no money pon mi, just go buy di one. Tell her fi nuh fumble her bubble with mi, yuh know. Mi know. Pay, give di woman her money. Pay fi her, mek yuh nuh pay fi her. And mi and yuh sit down round. Ayata, pay fi her now. Get money from girl, puss nuh carry pocket. A weh yuh a talk bout? Mi have no money. Come. Pay mi. Don't carry pocket, girl. Soon get di money. But Fallon, yuh serious, though, yuh know? Yuh go sit down inna a woman chair and no money, girl. And yuh know seh so dem a people a gwaan when dem come a hairdresser, dem a pay dem out. Pay dem out. Dem fi gwaan so, because when dem come a hairdresser and dem nuh have no money, yuh still mek dem gwaan. A so yuh seh yuh heart soft. Look here. Yuh heart soft. Just like what Ayata seh. When she a first somebody. Mi vulnerable. Yes, you are. Mi too vulnerable. And she a first somebody. That's why dem friend yuh. And that's why dem friend yuh. Lend mi phone. Look at that. Memba seh wi a come from far. Brittany, mi know seh wi a come from far. But look at that. Alright, put mi number inna yuh phone. Alright, nuh do that. Memba seh mi have a number already. Weh yuh a talk bout? Come, mi put mi new number. Oh, wait, mek mi tek up di something right. No, Fallon, wait, no, man. Mek mi put mi new number. Wait, come on. No, stop. Brittany! Brittany! No, sir. It's alright, Brittany. It's alright, Brittany. It's alright, Brittany. Nuh worry yuhself, Brittany. A nuh one time monkey want wife, yuh know. And monkey haffi find place fi push dem tail before dem buy pants. Mi blaze out a shop like a seh a mi deh run down. Shayna. So, so good. Shayna. Shayna. Fi pay fi Brittany hairstyle and mi. But yuh couldn't come in here. And mi and Brittany come in here. Yeah, mi soon come pay later. No, Brittany, no. I haffi use send one sister that. Hey, what a piece. But why yuh nah help mi run her down? Yuh see di girl run go so. Well, I'm tired. A two plum mi a pree right now. I swear to God. It's alright. It's alright. Mek Brittany gwaan. Mek Brittany gwaan. A so Brittany always gwaan. A so mi notice. A so dem come through, yuh know, and come be yuh friend. Yuh heart too soft. And come use out di things and mek yuh do dem hair and dem something deh. And next time when she come, dem complain bout her lazy man, yuh run her. Don't worry yuhself, a so friendship mash up. And dat a excuse. Yuh shoulda well know seh a dis it go come down to. She start tell yuh how her man lazy, dat mean seh her man lazy fi give her money too. Weh she go get money from fi come pay yuh? Weh, all what dat man deh foot? No man, lazy like white foot dog, man. Boy, dem a go tell man bout day work and him ting, and him know seh man nuh do 9 to 5. See, Bree. Yeah. Know dem one deh still, man, but yuh done know we a gangster, we out here. Yeah, man, we out here, man. Yuh see mi? Watch out now. Yo. Go circle round a my side, yuh know. Yeah, man, I go down pon my block, yuh see mi a seh. As soon as di paper drop, mek yuh know everything weh a gwaan. Yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man, no joke, man. No joke. Yuh chat bout run. Look how far we reach, yuh chat bout run. My God, but Brittany, weh money weh yuh seh yuh have deh? Weh yuh tan so? Shayna, nah call her Shayna. Ayata, when time mi look pon di likkle bit a money weh mi have left back, mi coulda give Fallon all a it. Woulda name when mi gone. Woulda name when mi gone. Yuh nuh easy, yuh know. Yuh nuh easy. A save money fi yuh likkle lazy bwoy. Come on, man. A nuh lazy bwoy. Yuh know, be nice a mi ears, man. Yuh nuh easy, yuh know. Yuh haffi run up and down and gyal, mi tell yuh seh mi head a. Be nice. Normally, shoulda send off a likkle food already and ting, yuh know mi a seh? So, mek mi gi mi auntie a call and hear weh she a gwaan wid, cau, yo, Jah know. Hope she answer di phone, yuh know, cau, yo, hungry, yuh know. Hello, Calvin. Hello, auntie, good evening. Good evening, my best nephew. Mi deh yah, mi best auntie. Yuh know seh a link mi a link yuh pon di likkle food, cau mi a wonder how yuh nuh send it. Normally, yuh woulda send di likkle food, yuh see mi? Already, yuh know dem way deh. Well, I got in couple difficulties, you know, so really got some difficulties. But I'll send it off. You know I keep my word. You know I always keep my word. But you can't find any little work to do out there or so, or get it to borrow from the neighbor? Auntie, yuh know seh di working ting kinda work wid mi still, nuh, auntie. Come on, you always talking about work is not available and all of this and all of that, but not because I always send the money to you, you know, Calvin. That doesn't mean you're not supposed to find something and do in the meantime. I know, auntie, I know, but nuh too like di whole heap a hard work and hard work ting. Yuh see mi a seh? Nuh like di hard work ting, auntie. Man is supposed to work hard, Calvin. Man is supposed to work hard. I understand, auntie, I understand. We're labor in the last half, Calvin, but I'll do it. You know I'll do it. So don't worry about it, okay? Yeah, man, mi a go and wait. Mi a go and wait still, nuh, auntie, cau mi know seh yuh is a woman of yuh word still. Yuh see mi a seh, cau, yo, man, nuh working ting, yuh know, auntie. This hairstyle is so giving. Not gonna lie. But my angle that and triangle that. That's right. Yes, mi auntie. But I'll make it up to you, so don't worry about that, okay? All right, yes, mi auntie. God bless and keep. Make hay while sun shine, Calvin. Make hay while sun shine. Yes, mi auntie. I will, auntie. I will. But man who doesn't like to work not supposed to eat, you know. That's what Grandma always said. Well, make her word heed. Put that in your pipe and smoke it. I'll do it still, okay? So later. Okay, auntie. God bless you. Okay, mi auntie. Okay. Yo, Jah know, star. Di one auntie a come tell man bout work, work, and she know seh man nuh like di bag a work ting, yuh know, star. Status. This a go pon it now. How this? Yashafa. What the age? Yeah. But you are the age. Yuh know seh a walk mi a walk pon di road a grow inna mi yard. Weh a gwaan wid yuh? Good? Yeah, a hairdresser mi a come from. Yeah, man, yuh look nice, true. Yuh look like a hairdresser, yuh look. So, how much dem a hairstyle? Oh, a my friend do mi hair, so yuh know seh a nuh whole heap a money mi haffi pay fi dat. Well, it look expensive still. Because it expensive. Nah lie. Yeah. Come mi yard, mi waan come go. Yeah, same ting mi a do, mi a walk around here so, but through di sun kinda hot mi deh, so mi a tek da likkle avenue here. So yuh a deal wid differently? Fi tell di honest truth, right now, mi stress out. Yuh see di man weh mi have a yard? Him man lazy, him man nasty, mi nuh know weh fi seh bout him. A mi bredrin, man. Oh God, man. Mi nuh think him tan so. Oh, not because a yuh bredrin. Mi waan mi hair fi do, di man cyaan do mi hair. Mi waan food fi eat, him cyaan provide dat. Mi haffi do everything. Mi nuh rate dem style deh. A man him be, supposed to step up inna him game. A no woman nah go waan no man weh stay so, mi tell her dat. But Brittany, yuh know seh a Calvin dat, yuh know. Yuh know seh him lazy, yuh know. Weh yuh mean by mi know? Look here, when mi and him just did deh, di man never stay so. But yuh see, from him get comfortable wid mi and him feel like seh, yeah, worst everything good, di man start kick back and feel like seh, yeah. And look here, a when No, when mi waan ketch water, mi haffi ketch water by miself. Look here, mi go pon di road, go carry, mi carry four jug, right? Di man not even seh him get up and help mi carry dem. Yuh know seh a so him tan still, mi nah lie yuh, but inna everything said and done, yuh fi gi him a chance. Gi him a chance, mek him gwaan see wah a gwaan. Cause mi nuh know wah fi seh. A mi bredrin, a so him tan. Di amount a chance dat di man deh get. A yuh next one too, yuh come a pick. Might as well yuh No, man, but yuh come a pick up fi him. A nuh pick mi a pick up fi him. Mi just a show yuh seh yuh know seh a so him tan still. Yuh know wah? Yuh see mi? Di conversation can rest right so, because yuh a pick up fi yuh friend, I mean, yuh nuh easy, yuh know. Pick up fi who is right. Di man lazy and it done. Goodbye. Bye. Alright, alright. Take care of yourself. Yeah, pick up a nice thing. Later. Alright. Jah know, kickers a look nice, yuh know. Right now, go purchase it, yuh know, cause right now mi nah lef it. Yuh see mi? God know. And how much fi it? $6. Right now it come like a six a go play inna Cash Pot, yuh know. God know, right now mi cyaan mek it go down a Cash Pot shop. Cause mi have di youth dem fi pick up from school and ting right now. God know. A tek up whole a mi time. Yuh see mi? Inna real life. Yo. Yo, mi general. Wah gwaan? Yo, mi G. Bwoy, come like a right time mi see yuh, G. Long time mi nuh see yuh, dawg. Yeah, man. Bwoy, pree, yuh look all brown out and sitten, dawg. How yuh deh? Yuh know seh, yo, mi did tek a trip up pon di Panama side. So we differently, yuh know seh, yo, mi a look fi one kickers up pon di line, yuh know. Yeah. And mi a see a six. $6 fi it, yuh see mi? Yeah. And mi know seh Cash Pot go play and a six go play. Yeah. So right now mi have one two bills inna mi pocket yah. Mi waan go drop it pon it. Two bills. Oh, mi fi go drop it pon it fi yuh? Yeah, mi, man. Yo, mi seh a mi same one, yuh know. Know seh a yuh, man. Know seh a yuh. Yo, a true mi have mi two youth fi go pick up from school, yuh know, that's why mi carry go Cash Pot shop, yuh know. Yeah, no, dawg, mi understand, but yo, man, cyaan tek di bag a go out, go out ting, bredda. Man, come like yuh nah look pon my side. Dem seh a two youth mi have, bredda. Run a school fi go pick up, yuh know, bad man. Weh yuh a deal wid, bredda? This yah try this man. Seh yuh nuh youth. Yuh nuh father. Send out mi, this yah, this man. Yuh from your side if I see yuh pree, nuh, general. Mi ting good, man, yuh lazy like. Yo, look at work. Lazy. Seh yuh bwoy lazy, man. Yuh nuh waan work, man. Sin fi feed a lazy man. Sin. Most man shoulda buy di Cash Pot fi him. Yo. A likkle bwoy dem tek man from, man, and go send out man and dem ting deh. Yo. Joke. Come on, ma'am. Listen. It's a one-time thing. Please listen to what I'm saying, ma'am. It's a one-time thing, ma'am. I'm telling you, it's just a one-time thing. So listen. Oh, this nah work. Yo, what did that woman here, man? God no, sir. Yes, that's the best thing. So, yes, ma'am. Okay. Okay, just stay safe and we'll get back to you, okay? All right. Ooh. Kasha! Yo. Forward deh, bredda. Forward. Yo, grab yuh now, collect this, yuh hear? Write down yuh number. Oh, take a picture, take a picture. So, chop yuh how much? We go see it, man. Alright, just a budu up down a Union. Yeah, man. I'll link mi back. Link yuh back. Yeah, man, link mi back. Collect it and come back. Do it now, no, man. Come, no, man. Yeah, I deal with it. Alright. Chop him, man, and, you know, go. Glad mi glad. From morning, nothing. Yo. Link mi round this way, yeah? Run a food spot. Alright. Alright. Yes, wah gwaan, mi bredrin? Yo, long time no see yuh, dawg. Yo, man, mi deh yah, man. Good. Yeah, man, mi deh yah, man. Yuh know seh a pon di work mi a go yah now, though. Yeah, man. Still inna 9 to 5 ting. Yeah, man, a it mi haffi do yah, man, cause a dat a di only ting a provide fi mi right now, yuh see mi? Man, nuh do 9 to 5, dawg. Yuh mad. So wah yuh do then? 9 to 5. Wah yuh do then? Bredrin catch up park have di whole a di paper, man. Yuh hear dat? Dawg. Bredrin catch up park have di whole a di money weh nuh fuck wid. Dem man dem nuh work and have bare money, my youth. Tired fi tell yuh seh yuh cyaan depend pon dem sitten deh, yuh know, dawg. Bredda, yeah, yeah, mi bredda. Yuh cyaan depend pon dem sitten deh, man. 9 to 5, yuh cyaan depend pon. Mi seh mi bredrin catch up park have bare money. And dem man dem nuh do 9 to 5, dawg. Mi bredrin see yuh more still, so just, yeah, just enjoy yuh 9 to 5. Yeah, man. See mi a seh, bredda? Yeah, man. No disrespect, yuh hear? Yeah. Big up yuhself, man. Travel safe, so, yeah, man. God go wid yuh. Yeah, man. Look pon him, so a come tell mi bout 9 to 5. Mi seh, mad. Eh? Big man like mi. Yuh a come tell bout 9 to 5. I'm to yuh, youth. Man nuh do 9 to 5. Yuh know wah? Mi go pon mi block, yeah. Mi nah tell no lie, but I'm angry this. Mi and dis a work dis man yah again. Oh God. Look yah. Oi! Yuh man long inna bed wid shoes. Oi! Get up, man. Watch yah. Why yuh play? Nuh bathe inna bed. How much? Jesus Christ. Why yuh play, babes? Look how why play, babes, mi. Yuh style up. Yuh di same dirty short and di dirty shirt. I have on shoes. Yo, mi cyaan do dis. Mi cyaan do dis. Yuh look nice though, babe. Look here, mi tell yuh dis now. Don't come compliment mi hairstyle because a never yuh pay fi it. So yuh stay. At least tek di compliments, babe. Mi nah tek nothing from yuh. Style, style, man. Come pon yuh, yuh big and lazy. Like all di dirt dem pon yuh shoes, lazy. Not even get up, then I waan get up. Man, wah yuh a do, yuh know? A dis yah, dis mi, yuh know. Yo, don't, look here, don't hold on pon mi. Yuh couldn't carry a burger off di road fi mi. New hairstyle, drop and everything. I seh, yeah, go on. Yuh know seh mi feel like seh I do all a dis despite though. Yo, all dis a woman, I don't know. Mi cyaan tek dis. Mi swear to God. Mi cyaan tek it. Yuh big and yuh lazy, nothing yuh nuh do. Baby, mi come back, yuh lie down inna bed a sleep. Everything a go work out, man. Every day yuh get up a chat bout everything a go work out. Just watch and see. Just watch. Mi a give yuh a surprise, yuh know. Mi have a surprise. No, no, mi nuh want no surprise from yuh. A change, yuh go change di dirty clothes weh yuh have on. Dis big old pants wid long socks and yuh look, yuh feel yuh look good? Just calm down nuh, babes. Mi a go bathe, man. Mi a go hit di bathroom, man. Anything fi yuh, yeah, baby. Anything. Anything. Bwoy, rain a fall. How it go? Yeah, man. Di ting nice. Yeah, ting good, yuh know, man. Di ting good? Yeah, yeah, it is. Yeah, man. So, nuh even question di woman ask mi. Yeah, ask di question, man. Mi seh full place, yuh know, man. Yeah. So yuh seh a gwaan now? Yuh know wah yuh do? See dat piece a food deh? Go on, yuh lock it off. Think yuh a go give mi, yo. Wait, relax, man. Alright, mi lucky still. Mi lucky, yuh see mi? I don't know. We know it go. Yeah. So guess what? Keep it safe. We go link yuh back. Yuh see mi? Dat sound like a bank business though, dawg. Yo, relax, man. Just do wah mi seh fi do, nuh, man. Alright. Alright. Big up yuhself, yeah? I seh no, man. I like us. Yeah, man, dat is it. You right? Yeah. Little bit, yeah. Yeah, yeah, yeah. Go lock dis now. Oi, wah yuh a smell so? Oi, wake up now. Man, babes. When yuh a sleep and nuh smell, a weh yuh a dream bout? Mek sure seh a mi yuh a dream bout and a nuh no other gyal. A coulda who else? A coulda who else, babes? So, wah yuh motive fi morning? Yuh a look bout breakfast and ting? Dat mi a go do. Alright. That's why mi haffi love yuh, yuh know, babes. So come chat bout love, nuh put love inna dis. Good girl. Tell yuh. Mi and mi babe touch di road and get di breakfast start out, yuh hear? But nothing nuh deh yah fi eat. Oi! Some man like it not. Nothing nuh deh yah fi eat, yuh know. Put deh. Get something. Three slice a bread. Get something pon di road and ting, man, and come back, man. Nuh mek mi haffi open mi mouth inna yah. Weh yuh mean by mi fi gwaan go? So wait, den mi fi go pon di road get something fi eat and come back come look bout it fi yuh get it fi eat. Yuh a live too free now. Yuh nah work, yuh nah do nothing. Fi go a shop, yuh a go vex. Bredda, do come, get up. Get up, please, get up. Man, go out and work. Baby, let's go deal di maths pon di road and come back, nuh, man. Hold on, let mi see. Yeah, man, wid di silver dem. How much dis a man, a man? Go and spend di likkle money yuh have, man. Mi a go get di money yuh go pon di road go buy. Can't go pon di road now, babes. Well, alright then. Since as yuh nuh waan go pon di road go buy nothing, mi wi go pon di road. Yuh nuh bother feel like mi care bout nothing fi yuh nyam. Yeah, no, get rest, man, I go and rest up and I wait for yuh to leave di breakfast. Mi go out a road go get. See mi? Mi go on and come back, man, and talk. Yo. No, mi a go to go wash mi face and mi a go buy something fi eat. Nuh bother feel like seh mi a bring back nothing fi yuh. Lazy people nuh fi nyam. Simple. Baby, just go and go eat food and come back. Oh, baby, mi. Man, rest and yuh wake up, man, bout. Oh, Ray, Ray, Ray. Well, lucky though. And yuh have money and dem ting deh. So, unu deal man all di time, yuh know. No, mi not even feel good, yuh know. Go out a door, go sit down likkle bit fi a minute. Yuh see mi a seh? Yeah, man. Till she come back. Yuh know? Yeah. Hope she mek haste come back, yuh know, 'cause, yo, man, frost and deh, yuh know, man. I want breakfast fi eat, yuh know. Inky bwoy Calvin, yuh know. Him sort out all di ting fi mi. Ah, Calvin! Ah! Yo! Yo! Inna di place so like yuh nuh answer man so, dawg. Tell mi deh a go and hold a vibe, bad bwoy. Yeah. See mi dawg kinda doze off. Yuh good? Ting mi want yuh deal wid fi mi still, yuh know. Yeah. Serious, guy, but yeah. Mi fix up miself, 'cause nah, man, everything good, man. Yeah, no. So when yuh come and watch out, yo. A da bag yah mi want yuh lock fi mi. A matter of fact, go inna di place. Ah. Ah. This sound serious. Watch out now. Mi want yuh lock dis fi mi. Yeah? Yuh see mi? So, yeah. Yuh know, real dawg. Yeah. I mean, I go inna mi ting, yuh know, just lock mi ting fi mi. Yeah, man, mi nah check it up. Dawg, ramp wid mi ting, yuh know, dawg. Mi nah do dat, man. Yuh know mi style already, dawg. I believe inna yuh. Know we a G like dat, dawg. Come on, catch up, man. Yuh know we a G like dat. Certain time. Yeah, man. Yuh see mi? Yeah, man. So, yuh can rely upon mi, man. Yuh can rely upon mi. Weh yuh a do fi yuh side here? Well, den mi deh a go and kick back inna, dawg. Weh yuh can do fi mi? No worry yuh head. Mi go deal wid something fi yuh. Just lock dis fi mi. Wid a guard it fi mi wid a life. Alright. Don't play wid it. Alright, no problem. Soon come for it. No problem. Yes, man. Yes, mi bredda, man. Yuh know, man, a one, man. A one. So, see mi a seh. Mi will link yuh, yeah, man, a one, man. Bless up, yeah, mi bredda. Yeah, man. 40, yeah. Yes, man. Alright. I wonder wah Kesha Park put mi a bag yah. Yo, mi go tek a peep at it, yuh know. But mi just a wait likkle bit still. Mi a go lock it off still, 'cause I'm a G like dat still. Yo, mi a go lock it off. Alright. Wonder which side bwoy. Wonder weh bwoy Cash a. Yuh know what, mi call him, ask him weh him deh. Mi want a piece a food deh, yuh know, yuh know. Oh. Yeah, mi general. Wah gwaan, mi father? Which side yuh deh? Yuh know seh inna mi yard, mi deh pon di lane front. Alright. Guess what? Yuh see dat ting deh mi tell yuh fi lock? Yeah. Mi go want it, but guess what mi want yuh do? Yes. When yuh tek some a it and bring di rest come gi mi, yuh hear? Alright, dat a code den. Alright, gi mi by one half an hour, mi a lift it up. Yeah, man. Alright. So yuh hook up yuhself and a gwaan so far? Man, baby, yuh know seh a di biker style. See mi? A go one nice place, man. So wait, yuh nah come? No, mi a wipe off di bike and mi seh just buy and see, yuh know, so mi happy. Yuh see mi? No, sir. Every ride yuh ride, yuh wipe off. A wah happen to yuh? Babes, gwaan and come, man. See all di foot dirty up out yah. And ting. See, pray. Gwaan and come, man. Stay out a so. See, babes. Which breeze blow yuh round here so? A something mi come buy, mi go come find yuh weh yuh a lef di place. Well, a work mi a work, mi get work round here so now. From weh? Yes, girl, a weh day mi get a work and mi seh mi a hold on pon dis tight because yuh see di siddung a shop pay as a business, mi nuh inna dat anymore. That's right. A one a dem mi come fi buy. Everything in here so nice, yuh know. Yeah, but a dat di one dem mi want. No problem, yuh did pay Fallon di other day. Yuh see yuh. But mi tell yuh still, 'cause yuh cyaan owe mi like how mi see yuh owe Fallon, yuh know. Tek time, gwaan now, change nuh lef. Mi know seh nuh change nuh lef. Alright, go and big up yuhself. Tek care. Alright, later. And nuh bother come grudge mi. No, but a nuh people dem same ting, look. I'm gonna agree the answer. Girl, mi a get mi pay, enough money mi a get too. And nuh like yuh lazy man weh nah gi yuh nothing. My lazy man nah gi mi nothing. Come, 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 go on. Tek time, gwaan, mi boss round deh so. I'm a lazy man, buy mi dis. Yuh want mi lose mi work? Talk to mi nice. Brittany, gwaan. Crazy. Jealous, she jealous a mi, yuh know, true mi have work and mi a work inna big pastry place. She gwaan and she gon get bun wid dat lazy man deh weh she got. Find work, look. Right now, mi love my job. Oi, mi seh a one a mi friend dem in deh so a work. Eh, a which one a dem? Yuh need fi know dat. So just like dat, yeah, gwaan so. Come on, start up di bike. Turn di bike now. Pon di bike, babe. Yeah, go like yuh know mi come pon di bike. Come wid yuh sexy body, I want to you. No, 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 hook up yuhself, no, no, no. Come on, man. Gwaan, build off to di forward. Know di ting go. But it nuh tek too long neither, yuh know. Yeah, home sweet home, baby. Finally home, baby. See, there something blowing on mi eye. That's it. That's why mi tell yuh seh mi nuh like bike, yuh know. Mek sense fi did buy one car or something instead. Look it on, 'cause yuh mek it worse. Ah, no. Real babes, so yuh seh babes, yuh enjoy yuhself and seh, Yeah, mi enjoy. Yuh mean? Yeah, man, yuh know yuh No, yuh phone a ring. Cash up, ah. See, a gwaan so fah? Yeah, mi G. So yuh tek so long fi answer yuh phone, bredda? Yo, watch out now. Yuh see di bag weh mi did gi yuh fi put down, mi a Portal far right now, yuh hear? Oh, di bag, di bag. Yeah, man, di bag, di bag, di bag deh yah, dawg. It deh yah, dawg. Andy. Yeah, man, mi a come far right now. Yeah. Alright. Sorry, babes. What happen? Di likkle ting, di likkle ting. Yo, di bag. Fresh up, I ask about. Weh mi a go tell di cash up ask yah now? What? Weh mi a go tell di cash up ask seh? What? Everything good, babe. Everything good, man. Yuh sure? Hey, yo, Jah know. Weh mi a go tell cash up ask now? Weh mi a go tell cash up ask? Coulda swear seh money inna di bag, yuh know, man. Know money inna di bag, yuh know. I wonder if more man go inna di bag. Oh, babes. Yo. Yuh nuh see one bag round yah so? Eh? Yes, sir. Yuh nuh see one bag inna di room yah? Bag? Yeah. One blue bag wid something inna it. Weh yuh a talk bout? Di blue bag, man. So wait, di blue bag nuh round deh? No. Which blue bag yuh a talk? Deh nuh one blue bag dat. But nothing nuh in deh. Di bag empty. Di bag empty, star. Yuh nah come clean to mi, what? And a it mi bredrin a call mi pon. A di bag mi bredrin a call mi pon. So right now, then gi him di bag, then. Yuh seh him a call pon di bag, then gi him di bag. What di problem? Sure seh yuh nuh go inna di bag, babe. Hello, don't get mi started, yuh hear? Mi ask yuh a question, what did deh inna di bag? Yuh cyaan answer. What did inna di bag? Jah know, yuh know seh a piece a, yo, a piece a money did inna di bag, baby. A piece a money did inna di bag. A di piece a money did inna di bag. Weh mi a go tell Cash App ask now bout di money? See mi, if yuh tell mi seh a people money yuh have all along a squander, like, yuh a gwaan like seh, yeah. What kinda style dat? Yuh nuh tell mi seh a yuh cut a money yuh get. Babe, now is not di time fi throw blame. Mi sorry fi yuh. See mi a seh? So how much money so? Baby, a $1 million, yuh know. Yo, Calvin! Yo! What's that? Weh yuh run a go, watch it? Calvin! Wah in deh? Brittany, wah gwaan? Mi deh yah now, wah gwaan? Weh G deh? Him nuh deh yah. Yeah. Just call him and tell him seh mi a come gi him a link, yuh know. Weh him gone? Him seh him gone pon di road fi come back. Mi nuh know which part him deh. Yo, tell him seh fi call mi same time. Alright. Right away. Mi waan see him. Emergency, yuh hear? Alright. Remember, yuh know. Yeah, mama. Alright. A di youth yah, bredda. No. Mi a circle him back. Gi him a seh. What yuh? Babes, him gone. Come in, yuh have some. Look here, come in, come in, come in, come in. And wah him seh to yuh? Mi nuh understand why, as a friend reach yah, yuh run gone out deh. So wah di problem? Yuh and him nah talk. It's a likkle match, it's a likkle match, man. A likkle ting bout di money. Yuh see mi a seh? It's a likkle ting bout di money. Yuh see mi? Yeah, man, dat him a page mi pon, so mi have, yuh see mi? Memba seh di money nuh inna di bag, yuh know. Wah mi a go tell him seh? Mi haffi took off. Look here, yuh know seh yuh very confusing. Yuh confusing bad. Mi nuh even know wah yuh a talk bout. Money and friend and dis and dat, wah yuh a talk bout? Yuh need fi come clean to mi. Baby, di money weh wi a spend out a, zeen, a Cash Apart money. Yuh see mi? A Cash Apart money. And yuh tell mi seh a your cut a di money? Really? Cyaan know. Pure stress right now, baby. Mi nuh know wah fi do. I wonder if him gone. Cyaan know. Wah mi a go tell Cash Apart seh now? Yuh know di money business, yo. Brown man, how yuh doing? One bleach pon di bwoy, a look if mi see him, yuh know, 'cause right now, mi want a piece a food fi run pon Choppy right now. Ready, ready, ready. Wonder if him deh out yah, man. I wonder if him gone. Yo, man, Cash Apart, sir. Hold on. Dat bwoy dat. Yo! A move like seh. Wah yuh a do wid Cash Apart? Go long mi a call yuh. Yo, bad man. Yuh nuh see mi a call up pon di phone, bredda. No, yuh know seh phone a gi bare trouble, father. Come in, man, a bad mi want, bredda. Bare trouble phone a gi, dawg. Yuh see mi? I know mi a go bail di man, 'cause di man yah a stress mi out, and mi cyaan bother wid him and fi him foolishness. Go bail di man, 'cause di man yah a stress mi out. Yeah, man, go get di bag fi mi, mi G, man. Look how long mi a call. Dis a man nuh need money. Baby. Yeah. How yuh deh? A bathe mi a go bathe now, wah happen? Bare things a gwaan, baby. Bare things a gwaan. Wah yuh a talk bout? Yuh know seh di one Cash Apart out deh so come fi him money and see him, see mi. All a call di man, bad man, and di man all a nuh answer him phone dem. Yo, mi think di man nuh deh yah, yuh know, youth. Wah him a pree, youth? Here, see bag deh. Ah, yeah, man, a bag dis. Feel right though, man. Whole a man money gone, yuh know. Brittany, wah wi a go do? We? Wah yuh mean by we? Wah yuh mean? Dem mi deh all over di place and sitten. Mi tell yuh dis now. A yuh come up wid dat deh money deh and chat bout wi a go all over di place. Mi never tell yuh seh, yuh see mi, so yuh cyaan come chat bout. Yuh cyaan chat bout how we. Don't seh dat. Don't do it. Yeah, man, a gwaan out deh. Yeah, man, a gwaan. Mek mi tell yuh dis now. Yuh a go out deh go sort out yuh business wid yuh friend, 'cause right now mi waan bathe. Mi nuh inna dat. Tek mi outta it. Yuh a spend money pon mi. If yuh seh mi a go refuse dat, yuh stupid. Goodbye. Do yuh thing. And don't knock back dis one until yuh sort out dat. Dina look like it can work magic, yuh know. Dina can work magic. Put on di weight inna di bag. See mi? Yeah, man. Mek him rush him. Yeah. Mek him rush him. Yeah, man, di money a come, dawg. Money a come, dawg. Di money a pour out. Money deh, dawg. Wah yuh mean? Di thing deh, man. Di thing deh, man. Yuh see mi, everything Calvin, a look inna yuh bag, man. Weh yuh, turn up yah so, man. Weh yuh mean? Turn up yah so, man, and stop yuh foolishness. Yuh look inna yuh bag, man, 'cause yuh know seh a money, yuh know. Yeah, mi nuh look inna yuh bag, dawg. Turn up yah, nuh bother wid di foolishness, man. Watch out. Yuh see mi a seh, I know mi nuh look inna yuh bag, dawg. A wah di? Yo. I know mi nuh look inna yuh bag, dawg. Hold on. Calvin, a wah dis? Mi buy one. Wah di? Mi buy. A wah dat? A wah, a wah? Yo, as a matter of fact, yo, lef mi yard to my yard. Lef mi yard, my yard. Calvin, yuh turn bad man. Yo, lef mi yard, my yard. Slap across mi head, my yard. Yo, lef mi yard, my yard. All right, sir. Lef mi yard, man. All right, sir. Mi slap it, yo, yo, lef mi yard, my yard. All right, sir. Yo, lef mi yard, my yard. Man. All right, sir. Yo, see next time, yo, slap across yuh head top next time yuh come, boy. Leave a come to mi gate, my yard. I want to, I owe yuh, my yard. Mi fi bail yuh out a prison. Thing good, man. No, no, yeah, everything good. Slap mi go slap across yuh face next time. Remember mi tell yuh, yo, nuh worry yuh head, man. Yo, a wah did a youth deh, youth? A wah him a pree? A wah him a do? Look weh man lef tonight. Yo, dis nuh even mek no sense, youth. Look deh, look deh. Whole a money man nyam down, yo, God know, youth. A man di, yo, yo. A wah mi go tell di G seh right now, yo? Mi nuh even know wah mi go tell di G seh, yuh know. Yo, mi go hurt da bwoy deh, yuh know. God know, yuh know, yo. Yo, we want cash up, up. Yuh see mi? So a come talk bout money, a see yuh, a slap mi, something, yo. So mi get ask yuh a question? Yeah, man, anything, man. A fi yuh money or di man money? Fi money, but yuh know di thing go. Ah, yeah, bad up him man so. Chop di line together more time. Look here, mi nuh busy wid unu, yuh know. Because a two a unu, not me. Yuh get wah mi a seh? But look here, yuh wrong fi spend di man money. Not because yuh spend di money pon mi, grateful fi dat, but yuh never fi spend di man money. So my money too. Yuh know wah? Mi nuh inna dis wid yuh, yuh know. Mi tell yuh dis fi now. Mi nuh inna dis wid yuh. Relax, man. Because if a man go come back, yo, yo, if a man go come back now wid one bag a man, wah yuh a go do? Oh, yuh cyaan cross mi gate again. If dem come over yah and a beat yuh, feel seh mi a come in deh, yuh mussi mad. As much as mi spend yuh money, mi nah come in deh. Eh, bwoy. Mi a turn up and watch dem beat yuh. Yo, don't come back a mi yard. Yuh woulda like fi give somebody yuh money and dem go spend it? Yuh woulda like dat? Yeah, we see all him. Shit deh. Dem come over fi beat yuh, mi swear to God, so mi nah help yuh, mi swear to God. Memba dat. Want my money fi deal wid my likkle business, yuh know. Yuh see mi, cah him get fi money. So yuh nuh have no problem. Sharing is caring. Alright, next food we chop, we can give him half same way, yuh know. Mi rich, so him rich too. Dat is it. Yuh haffi clean every day, yuh know, man. Yuh haffi clean. Yuh better know dat. God know, youth. Yo, mi cyaan bother, yuh know, youth. Weh mi go to? Oh. God know, stop. Yo, Choppy! A who? How yuh go? A who? Yo. Yo, Choppy, right now, dawg. Weh yuh go? A deh, Choppy. Wah gwaan, weh yuh bag deh? God know, Choppy. A deh. Weh yuh money? Yo, di ting nah gwaan good, Choppy, yo. Mi seh ting nah gwaan good. Mek mi tell yuh wah gwaan, yo. Yuh see through round a mi ends, mi hot. And di police dem run in pon mi. Mi nearly lock di money round a mi ends. Mi give Calvin di money. Dat fi mi nigga round. Who name Calvin? Di tall youth, di man. So what kind of style dat, man? Yuh fi give people money fi lock, bredda. Choppy, listen wah. And yuh fi lock him money, youth. Mi give man di money fi lock him money, bad man. And look like him gyal out di money, bredda. So right now, a mad mi get mad, bad man. Yo, see dem, yeah, bredda. Yo, cash out, dem see people kill friend, kill friend, yuh know, bredda. Choppy, mi seh enough fi go to dat, cah mi and yuh a bredrin, Choppy. But hear wah, mi have a piece a food, mi go lift it up. Mi nuh waan touch it, yuh know, cah it's a emergency food. But hey, hear more yuh do, yuh know. Hear more yuh do. Hear more yuh do. Believe mi, yo. When yuh deal wid di money fast and quick, cah mi, we have things fi do. Watch out now. Yuh see mi? Cah too much accidental waste. I mean, nuh want no accidental waste. So when accident waste, a just so it deh. Yo. Just line up yuh money quick and fast and mi get it. Yo, Choppy. Yuh see mi? Right now, yuh don't even know, yuh know, Choppy. A brawling man a go brawling fi money, yuh know. Just line up yuh money, bredda, cah we go want di money. Yo, nuh seh 40, yo. Yeah, man, deal wid di dirt. Yuh see mi? Can't believe dat. Some man a come tell mi bout friend thief money. Wonder if a con di bwoy a con mi. Cah so di internet is a game, yuh know. See next money mi grab from dis a client yah. Is a Uzi mi a rise up, yuh know. And mi a done heavy clip pon him if him nuh give mi money. Cah rich mi waan rich. Yuh can see di high glim, high glim man money, bredda. Mi give him money fi like and him a waste man money. Yo. Him tell mi seh a buss mi a buss him head if mi nuh get mi money. Baby, yuh feel seh mi a come back? Well, mi a tell yuh honest truth, yuh know, look here. Based pon how yuh deal wid di man, di man must come back. Because if a mi, mi nah tek dat lightly. Nobody nah deal wid mi so, and den mi a go tek dat. Yuh mad? Over my own money? So baby, no man come bad mi up. So baby, if him come back, yuh nah help mi fight? Yuh nah help mi fight? Mi tell yuh dis now, yuh inna dat by yuhself. Mi nah fight wid nobody. Yo. Mi nobody nah fight over no money. A yuh tek di man money, a yuh even stand up to di man. Yo. Yo, Jah know, star. Yuh have di heart fi come ask mi if mi a go help yuh fight. Yuh crazy? Mi a go just go fi mi cousin, yuh know, cool out inna, star, fi a while. Yuh see mi? Yuh see it? Not even yuh nah defend mi, babes. Nobody must feel seh him tek dis ting fi joke, yuh know. care, mi never sign up fi dis, so yuh gwaan yah, man. Yo, Jano, yo, a gwaan. Mi a go link mi cousin dem still and spend some time still, cause, yo, mi done see weh yuh deh pon, yuh know. Yo. Done see weh mi deh pon. Di best ting yuh do dat, because mi nah go mess yuh, cause weh yuh do mek mi run from my neighborhood, yuh crazy. Dat yuh a seh, baby? Don't baby mi. So wait, yuh did plan fi dis? Yuh did plan fi all a dis? Yeah, yuh know. Yuh like seh, alright, yuh bag did well pack already, alright den. Link mi cousin dem, man. Yo, yuh see, yo. Yo. Don't tek out a problem fi mi. Don't do it, cause a never mi tell yuh fi go tek people dem money and go spend. Coulda bright. Pants gon close, yeah. No sense. Yo, yo, Calvin deh? Him nuh deh here. Wah yuh mean seh him nuh deh here? Him nuh deh here. Mi nuh know weh him. Weh him deh? Mi nuh know. Yo, hear yah now. Brittany, weh him deh? Weh Calvin deh? Brittany. Yo, a true mi know yuh long time and mi nuh put it pon yuh. Yo, Brittany. Weh Calvin deh? Weh, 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 weh? Yo, come on, yuh haffi seh more deh now. Yo, Brittany. Him seh him gone up a him cousin go cool out. Weh him cousin name? Oh, yuh move so bad, man. Get up and forward. A wah yuh a do? Yuh know seh a true mi know yuh, mek mi nuh put one pon yuh, Brittany. God know. Just calm down. Yo, mi cyaan calm. A millions. Yo, gwaan. Gwaan, cause mi want mi money. A dat mi a tell yuh. Dem ramp wid man ting too, yuh know, yuh and Calvin, yuh know. Walk up front. Who fi walk up front? Gwaan. Yo, mi seh gwaan. Ramp wid man ting, yuh know. Dat man a tell yuh, yuh know, yuh talk up. Yo. Gwaan. Tell yuh seh dis a pay weekend a run bad, yuh know. It nuh run bad at all, man. A dat mi a tell yuh seh, yo, right now, mi want di man give mi some more work, daddy. Yeah, man. Yuh see mi? Cause ting work out good fi mi, yuh know. Next week, mi done go inna one store go pree wah mi want, yuh know. Yo, mi nah tell no lie. Mi see one Gucci suit in deh, daddy. Yo. Yo, yuh know seh pon a big man level, mi nah tell yuh no lie, bredda. One washing machine. Yo. Yo, General. A so yuh a move yah now, dawg. How dat, squaddy? So yuh a move yah now. Jah know, star. Wah gwaan, bredda? A first mi a see yuh from dem time deh, bredda. Come like him only call di jackpot. Weh yuh get bike? It's a long story, father. It's a long story, star. Buy all bike, yo. No wonder why yuh nuh waan come pon di job, because yuh seh, bwoy, yuh heavy. And yuh know seh mi waan link unu too. How di work a go? Yeah, link unu too, yuh know, dawg. Yuh nuh look like yuh waan no work. Yuh nuh see yuh deh pon bike and big. Come on, clean. Pull unu tek fat, yuh know. Have man a walk inna sun and all. A bun up, bun up, yuh know. Dat man a tell unu, yuh know. Give mi sitten, man. Bredda, nothing nah gwaan. A just a bike unu a see, dawg. It's a long story, father. True unu nuh even know, youth. So wah gwaan? Yeah, wi tough, my youth. Unu wi hear wah gwaan still. Yuh see mi a seh? So yuh can mek wi hear wah gwaan. So how yuh look so wild, dawg? A one cash up on mi, bredrin cash up on mi. I mean a vibe, dawg. What kind of vibe? You see mi? That's a money vibe, dawg. So how come it, oh, yuh and Tasha park inna money vibe? Yeah, mi seh it's a long story, dawg. Yo, I sure even know, father. Move shit, yuh do. Hey, bwoy, a yuh mi come. Yo, wah yuh a do? Run weh. A run, a run yuh a run weh, bwoy. A run yuh a run weh. Wah yuh a do, yo? Wah yuh a do? Nah run, my youth. Nah run, my youth. Yo, mek mi tell yuh dis. Yo, weh mi money deh? Weh mi money deh? Search her. Wah yuh mean no money deh? So wah yuh a do? Weh yuh a run weh go? Just tek di house, my youth. I tek mi catty, my youth. So, youth, wah yuh do wid di whole a mi money, youth? Look, yuh know, alright, look, yuh know. Alright. Just lef him alone. Mek him live. Please, mi a beg yuh. Mek him live. Yuh nyam mi money too, yuh know, my girl. Dat mi a tell yuh, yuh know, mi hurt yuh, yuh know. Can tek di bike and gwaan. Tek which bike? A weh yuh a go? Stand up deh so. Nuh move. Weh yuh seh a gwaan? Talk to mi now. Yuh know seh a long time ago mi want a chopper, man, but Yo, Brittany, mi didn't even want hear dat, yuh know, yo. Look here, a long time want a chopper, man. Bad man. And mi nah go work wid dis a lazy man yah. Hear mi a seh. But please, nuh kill him. How money go, go? Mek him gwaan, but nuh kill him. A weh him a run a go? Stand up, no man. Look, yuh know. Look here, tek mi instead a mek him gwaan. Gi mi a chance, man, yo. Shut yuh mouth and gwaan now. Hear mi, mi cyaan value yuh money. Wi can mek it back together. Weh yuh a talk bout? Look pon mi now. If yuh kill him now, yuh a go a prison. Brittany. Mek him gwaan. Yo, yuh can ride bike? Yo, jig up on di bike. Him did teach mi one time. Come on. Even something like nothing inna dat valuable. Come on now. Mek yuh go dirty bag. And come tek up yuh bag.